بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hikayat, kisah yang kedelapan. Karamat Asy-Syaikh Abdul Wahid bin Ziyad radhiyallahu ta'ala anhu. Telah berkata Ahmad ibnu Abil Hawari rahimahullahu ta'ala di dalam Kitabuz Zuhud, bahwasanya Asy-Syaikh Abdul Wahid bin Ziyad telah terkena penyakit mati sebelah badan, lumpuh, artinya stroke jar kita. Dahulu kadada ngarannya stroke nitu. Nah, penyakit lumpuh, jadi sebelah awak mati. Lalu beliau, Syekh Abdul Wahid bin Ziyad ini, meminta kepada Allah agar beliau dapat bergerak, khusus untuk berwudu. Khusus untuk berwudu. Maka apabila beliau mau berwudu, beliau akan dapat bangun daripada katilnya, ranjangnya, sehingga beliau dapat menyelesaikan wudunya dengan sempurna tanpa diwudui oleh orang lain. Dan apabila beliau selesai berwudu dan kembali ke atas katilnya, maka kembali anggotanya menjadi lumpuh. Dan itu berlaku setiap kali beliau handak baudu. Bila handak baudu, kawa bangun. Sehingga baudu dengan sempurna, baudu kada diudui urang. Kena habis baudu, sampai di bajalan ke ranjang, babulik pulang penyakitnya lumpuh itu. Kan amun sambahyang kawa haja sambil bahiring, sambahyang kawa haja sambil barabah, kalunya kada kawa bahiring. Kalau baudu kada kawa, bilanya kada kawa saurang diuduakan. Nah, mahadang urang mauduakan tu ngalih. Bisa urang kadada kah? Lalu sidin minta sihatkan, minta sihatkan waktu baudu aja. Dan doa sidin itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi di sini diambil faidah. Pertama, kita boleh minta kepada Allah kesehatan. Kita boleh minta kepada Allah agar selalu disihatkan. Tapi bila minta demikian, mesti dikaitkan dengan ibadah. Ya Allah, hamba minta kepada Engkau agar selalu disihatkan. Nah, inggat situ haja, ujar sebagian ulama mengatakan, Imam Ghazali antara lain mengatakan itu makruh. Makruh kita berdoa, "Ya Allah, berilah hamba-Mu kesehatan." Nah, mesti ditambahi dengan untuk beribadah kepada-Mu. Nah, "Ya Allah, berilah hamba kesehatan untuk selalu bisa beribadah kepada Engkau." Mendoakan orang kaya itu jua. Nah, mudahan sihat. Nah, sekada-kadanya dalam hati kita menyambung untuk beribadah kepada Engkau. Jadi jangan didoakan sihat saja. Karena kita kada tahu kebaikan kita ini apakah garing atau sihat. Baiknya kita ini baik garing, baik sihat, kita kada tahu. Nah, bagi orang yang bila mana garing inya banyak ingat kepada Allah, bila inya garing orangnya adil, nah, ini baik garing. Bila orang ni sihat, sihatnya taat kepada Allah, bila orang ni sihatnya sihat memberi manfaat kepada manusia, nah, itu baik sihat. Jadi sihat, apalagi kawannya sihat itu kekayaan, kaya. Nah, itu kalau kita minta kepada Allah mesti ditambahi dengan untuk beribadah kepada Engkau. Ya Allah, hamba minta kepada Engkau kekayaan yang bisa membuat hamba beribadah. Atau, ya Allah, hamba minta kepada Engkau kekayaan untuk membantu hamba beribadah. Nah, kalau, ya Allah, hamba minta kepada Engkau kekayaan kaitu aja, nah, itu hukumnya makruh. Kenapa makruh? Karena inya minta kepada Tuhan sesuatu yang belum tentu baik baginya. Kan kaya baiklah belum tentu. Orang ini waktu inya kada berduit baik, sembahyang berjamaah, wiridnya banyak. Nah, sudah kaya, kada ingat lagi, sembahyang berjamaah kada kawa lagi, mengurusi hartanya, nah, berwiridnya kada kawa lagi. Itu ngarannya kada baik kaya, baik inya susah dahulu itu. Nah, jadi kalau minta kaya jua, minta supaya sugih jua, ditambahi, ya Allah, jadikanlah hamba orang yang kaya untuk beribadah kepada Engkau. Nah, sehingga amun inya sugih, jadi sugih orang yang bersyukur kepada Allah. Nah, itu lebih baik lagi. Lebih baik lagi. Orang miskin, orang fakir, sabar. Itu sudah baik. Tapi kalau ada orang kaya nang bersyukur kepada Allah, itu lebih tinggi lagi nilainya. Orang yang kaya tapi kekayaannya digunakannya untuk beribadah kepada Allah lebih baik daripada orang yang fakir namun sabar. Fakir sabar itu sudah istimewa. Fakir hidupnya tapi sabar, kada mengeluh, kada mengemis, kesusahannya diaduakannya hanya kepada Allah. Nah, ini sudah nomor satu, sudah hebat. Tapi kalau ada orang nang sugih tapi takwa kepada Allah, nah, orang sugih tawadu, orang sugih banyak amalannya, nah, itu lebih baik lagi di sisi Allah. Artinya orang kaya yang syukur lebih mulia dari orang fakir yang sabar. Tapi dalam Al-Quran disebutkan oleh Allah, "Wa qalilun min ibadiyas syakur." Orang kaya, orang berduit nang syukur itu, orang kaya nang selalu di jalan Allah, orang kaya nang selalu tawadu, orang kaya yang selalu rendah hati itu sedikit, ujar Tuhan itu. Biasa orang kaya ini sudah sombong, agak, itu sudah lumrah. Nah, jadi kalau kekayaan itu membawa agak, membawa sombong, lebih baik jangan kaya. Itu membawa ke neraka kekayaannya. Nah, sama sihat. Sihat, wah, kalaunya sihat kada sing ganaan di rumah dah. Nah, situ kamari. Kalaunya garing, nah, di ranjang tasbih aja di tangan, baik garing. Nah, baik garing kalau itu caranya. Amun minta sihat jua, nah, minta sihat supaya ibadah kepada Allah. Ya hamba, ya Allah, ya Allah, ya Tuhanku, sihatkanlah hamba supaya bisa sembahyang berjamaah, supaya bisa menuntut ilmu, supaya bisa tahajud, supaya bisa berbuat baik kepada orang. Nah, kalau minta sihat demikian, itu baik, itu bagus. Macam Syekh Abdul Wahid bin Ziyad ini, nah, beliau minta sihat kepada Allah di waktu beliau berwudu. Nah, imbah itu ayu ja garing pulang, kada apa-apa. Karena berwudu ini ngalih. Kada kawa diapa-apai. Mesti baudu. Kalau handak sembahyang, mesti baudu. Nah, kalau kada kawa, diudui. Nah, ngalih pulang diudui itu memerluakan orang. Jadi supaya jangan berhajat kepada orang, biar waktu berwudunya sihat. Nah, sesudah itu sakit kada apa-apa lagi. Nah, panjang umur sama. Dan panjang umur, jar orang ulang tahun rajin tuh, panjang umurnya. Panjang umur anggaran banyak dosa, Bapak. Nah. Dalam hadis itu, paling baik manusia, urang panjang umur yang baik amalnya. Nah, jadi panjang umur tambah takwa, nah, tambahi kaya itu maka. Jangan doakan panjang umur aja, itu makruh. Panjang umur. Jadi panjang umur tambah takwa. Nah, kaya itu maka. Apa, mengirim surat ulang tahun kawan kah apakah, semoga panjang umur tambah takwa kepada Allah. Nah, itu mantap itu. Itu nang dimaksud Nabi paling baik manusia, nang panjang umur baik amalnya. Nah, semoga sihat, panjang umur, tambah takwa kepada Allah. Nah, itu lengkap tuh ngarannya. Hikayat kesembilan. Nah, karamat Sahal bin Abdullah At-Tustari radhiyallahu ta'ala anhu. Berkata Imamul Qusyairi rahimahullah ta'ala, aku mendengar Abu Hatim As-Sijistani berkata, aku mendengar Abu Nasrin As-Siraj berkata, kami pergi ke Tustar. Tustar. Lalu kami melihat di rumah Sahal bin Abdullah rahimahullah ta'ala sebuah rumah yang dinamakan Baitus Siba. Artinya rumah binatang buas. Di Tustar itu ada rumah yang dinamakan namanya rumah binatang buas. Lalu kami bertanya kepada orang ramai, orang banyak tentang hal rumah itu. Kenapa rumah itu dingarani rumah binatang buas? Nah, mereka menjawab, adalah binatang-binatang buas datang menemui Sahal dan memasuki rumah itu. Lalu Sahal menjamunya dengan memberi daging. Setelah selesai makan, binatang-binatang buas itu terus beredar dari situ, keluar dari situ. Berkata Abu Nasir As-Siraj, sebenarnya penduduk Tustar telah bersepakat mengatakan hal ini memang berlaku, memang terjadi artinya. Nah, Sahal bin Abdullah At-Tustari, salah seorang waliullah jua ini. Kesabaran daripada Sahal Tustari ini sangat terkenal sebagai seorang wali yang sabar. Kisah beliau yang masyhur, yang terkenal, sidin ini betetangga lawan orang beda agama, entah itu Majusi atau Nasrani, pokoknya tatai rumah sidin tuh orang kada seagama, orang kada seagama. Lalu orang nang sebelah ini, nang beda agama ini, pajijipan orang itu dapur orang nih, pajijipan tempat mandi, tempat qada hajat, itu bucur, bucur ke rumah sidin tuh bucurnya, bucurnya ke rumah sidin. Nah, jadi kena sidin ini, si Imam Sahal ini, kalaunya malam kena diandaki sidin itu wadah semacam gayung menanai bucur tadi. Nah, kena subuh pukul 4, pukul 3 sidin buang. Kada dipadahakan sidin ampun rumah sebelah tuh, ikam mauisi bucur, kada madahakan sidin. Nah, mun kita tampias aja amuk sudah sebelah rumah nih. Pembakal laporannya, tampias tuh hatap ketinggian misalnya. Kita tampiasnya aja sudah jadi masalah. Ini sidin ini WC orang, pajijipan orang, orang kada Islam lagi. Bucurnya ke rumah sidin. Nah, kena setiap pagi sidin menjelang subuh sidin buang banyu kotoran itu. Berpuluh-puluh tahun tiap malam. Nah, jadi sudah sidin handak mati, handak mati Sahal ni, dikiau sidin si tetangga sebelah tadi. Nah, kisahkan sidin, jar sidin, rumah ikam itu, pajijipan ikam tuh bucur tuh nah ke sini, bucur. Jar sidin, aku tiap malam membuang pun ikam nitu. Nah, kanapa aku padahakan lawan ikam hari ini, aku ni handak mati. Aku ni sudah parak mati, kena barangkali anakku kah nang mawaris rumahku ni kada sabar kena inya. Nah, jadi ikam baiki dulu. Nah, jadi ikam baiki, kena aku mati anakku mawaris rumah. Kena malihat WC ikam bucur ka rumahku sini. Inya kada sabar kena anakku. Nah, bisa jadi masalah lawan ikam. Jadi baiki dulu. Nah, jadi si urang nang bida agama tadi menangis, minta ridha, minta maaf lawan si Sahal ini. Akhirnya sarumahan tu masuk Islam. Nah, masuk Islam. Karena uka inikah urang Islam, artinya sabarnya, tabahnya menghadapi tetangga nang macam ini. Nah, itu salah satu daripada kesabaran Imam Sahal At-Tustari ini. Dan di dalam manakib beliau disebutkan bahwa waktu beliau ini wafat, waktu beliau ini wafat, orang-orang wali, orang-orang kasyaf itu melihat berjuta-juta malaikat turun ke bumi umpat menyambahyangkan jenazah Sahal bin Abdullah At-Tustari ini. Ini salah seorang wali yang terkenal di masa itu, Sahal bin Abdullah At-Tustari. Nah, sidin katuju memberi makani binatang, ada binatang diberi makani, nah, binatang buas, binatang kada buas, sidin beri makan. Sampai-sampai rumah sidin tu dikenal sebagai rumah binatang. Nah, hikayat ke-10, kisah ke-10, karamat Abul Khair At-Tinati rahimahullahu taala. Berkata Imam Abul Qasim Al-Qusyairi rahimahullahu taala dalam risalahnya, aku mendengar Muhammad bin Ahmad At-Taimi rahimahullahu taala berkata, aku mendengar Abdullah bin Ali As-Sufi berkata, aku mendengar Hamzah bin Abdullah Al-Alawi berkata, aku datang berziarah kepada Abul Khair At-Tinati rahimahullahu taala. Nah, sampai di situ. Sampai di situ pengarang kitab ini garing. Kada kawa nuntungakan lagi sampai sidin habis umur. Imam Nawawi rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi itu. Jadi napa sambungannya nitu? Kada ada menyambung lagi sidin, sidin garing begitu. Nah, sampai At-Tinati rahimahullahu taala garing, kada kawa nyambung lagi sampai beliau habis umur. Habis umur dalam waktu ya kurang lebih 40 tahunan umur sidin dulu. Imam Nawawi rahimahullah, pengarang kitab Bustanul Arifin ini. Imam Nawawi itu orang yang sangat mulia, orang yang sangat dicintai oleh Allah dan mempunyai banyak keramat radhiyallahu anhu ini. Apa keramat Imam Nawawi? Antara lain yang terkenal itu adalah kalau malam sidin mengarang kitab, banyak karangan sidin, Riyadhus Shalihin yang dibaca sini itu karangan sidin. Apalagi yang Minhaj karangan sidin, Majmu karangan sidin, banyak, 560 macam karangan sidin. Nang ganal-ganal kitabnya. Pada umur sidin 40 dan sidin belum kawin lagi. Nah, salah satu karamat sidin di malam hari bila sidin mengarang kitab itu, nah, Allah beri karamat jariji sidin ini jadi lampu. Nah, jadi sidin mengarang kitab tu jariji sidin benyala. Nah, benyala. Sehingga tuntung sidin mengarang kitab. Itu Imam Nawawi ini yang kita baca kitabnya nih. Nah, jadi beliau meninggal dalam umur nang kada tuha. Nah, penutup, berkata Asy-Syaikh Muhammad Al-Hajjar, salah seorang ulama Halab, Syria, yang mentahqiqkan kitab Bustanul Arifin. Yang kita bacanya Bustanul Arifin ngarannya kitabnya. Sampai di sini habislah lembaran kertas tulisan tangan bagi kitab Bustanul Arifin. Dan saya tidak pasti apakah dikurang atau tambah yang ada selepas itu merupakan karangan salah seorang muridnya yang barangkali oleh Ibnul Attar rahimahullahu ta'ala. Nah, ini ada sambungannya habis ini. Cuma nang manyambung ini murid sidin. Ngarannya Ibnul Attar rahimahullah. Karena penulis manuskrip tersebut ada menulis demikian, sampai di sinilah Asy-Syaikh Muhyiddin An-Nawawi rahimahullah ta'ala mengarang kitab beliau yang bernama Bustanul Arifin ini. Kemudian beliau meninggal dunia sebelum sempat menyelesaikannya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni baginya dan memaafkannya dan memberi manfaat akan kita dengan keberkatan beliau dan keberkatan semua para ulama. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencucurkan salawatnya kepada penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selama masih ingat akan dia oleh orang yang ingat dan lupa akan dia oleh orang yang lupa. Dan juga salawat Allah tercucur kepada sekalian nabi dan keluarga dan sahabat-sahabat mereka dan seluruh orang-orang yang salih. Amin. Berkata hamba Allah yang dhaif, penterjemah kitab ini, Ahmad Fahmi Zamzam Abu Ali Al-Banjari An-Nadwi, kanallahu lah. Oleh karena itu, maka sampai di sini sajalah terjemahan yang kita usahakan, karena seperti apa yang telah dikatakan tadi, bahwa sampai di situlah apa yang dituliskan oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Dan tambahan yang ada selepas itu, yaitulah lebih kurang 12 halaman, dengan ukuran yang sederhana, adalah daripada tambahan yang dimasukkan oleh salah seorang daripada murid beliau. Dan barangkali seperti yang dikatakan oleh Syekh Muhammad Al-Hajjar tadi, adalah daripada tambahan murid beliau yang bernama Ibnul Attar rahimahullahu ta'ala, yang tampaknya tambahan tersebut dihimpunkan daripada catatan Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala yang dijumpai di sana sini. Semoga Allah, semoga kita semua mendapat keberkatan dan kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan berkata pula penterjemah kitab Bustanul Arifin ini, Al-Abdul Fakir ila Maulahul Qadir Ahmad Zamzami, Ahmad Fahmi Zamzam, Abu Ali Al-Banjari An-Nadwi, ghafarallahu lahu wa liwalidayhi wa lisairil muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Maka segala puji bagi Allah yang telah memudahkan hambanya yang fakir ini untuk menterjemahkan ke bahasa Melayu kitab Bustanul Arifin ini. Dan alhamdulillah, terjemahan ini dapat diselesaikan di Madrasah Darul Hadis Al-Asyrafiyah Al-Kulasah di Misqa, Damaskus, Syria, yaitulah madrasah yang dipilih oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala sebagai tempat beliau belajar dan mengajar, sehingga beliau dilantik menjadi Syekhul Hadis di madrasah tersebut dari tahun 665 Hijriah sampai ke akhir hayat beliau, yaitu tahun 676. Terjemahan ini diselesaikan pada hari Senin, 2 Rabius Tsani 1416 Hijriah, bersamaan dengan 28 Agustus 1995, jam 10 pagi, yaitu setelah satu hari kami selesai menziarahi kubur Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala yang ada di Pekan Nuwa, Hauran, Syria. Jadi artinya Imam Nawawi ini kubur sidin di Syria sana. Semoga Allah Ta'ala mencucurkan rahmatnya yang luas ke atas kubur Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, muallif kitab ini, dan juga kepada seluruh muslimin dan muslimat. Dan semoga Allah Ta'ala menerima terjemahan ini dan memberikan kepadanya akan berkah dan manfaat bagi penterjemah secara khususnya dan secara umum bagi sekalian pembaca serta sekalian muslimin dan muslimat. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وعلمنا علما نافعا، وعملنا عملا مقبولا، ورزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم افتح علينا فتوح العارفين، واجعلنا يا الله من عبادك الصالحين، من أوليائك المتقين، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.